Болуп, Рамазан айны ахырынчы гюнлеринде Аллагьу Таала шо Рамазан ай булан байлавлу болгъан ораза байрамны, ораза ачмакълыгъыны сагьын борч этгендир. Огъар айта закатул фитри деп айта. Бугюнгю ваъза-насигьат кёбюсю гьалда шогъар багъышланып болажакъ, Аллагь буюрса. Ораза байрамны сагьын чыгъармагъа борчлудур бусурман адам. Бир гече, бир гюн, шо байрам гечесинде ва байрам гюнюнде ашамагъа азыгъы бар адамгъа шариатда ораза байрамны сагьын чыгъармагъа борч бола. Аллагьу Таала айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى, деп Къуранда Аллагьу Таала айта. Гьакъ кюйде, герти кюйде талайлы болду ол адам, оьзю капирликден, асси ишлерден таза болгъан адам, оьзюню Аллагьдан къоркъмакълыгъы артгъан адам, оьзю намазгъа тазалыкъ этип юрюйген адам, оьзю Аллагьу Таала борч этген закатларын чыгъарып юрюйген адам Аллагь ягъында гьакъ кюйде талайлы болду деп айта. Ва дагъы да алай адам талайлы болду, оьзюню яратгъан Еси Аллагьу Тааланы атын да эсгерип, Аллагьу акбарланы да айтып, Аллагьны атын да уллу этип, байрам намазланы да къылгъан адам Аллагь ягъында талайлы болду деп айта. Бираз, къардашлар, Аллагьу Таала шу Къуран аятны ичинде къуршады байрам намазгъа гелмеге герек экенин, Аллагьу акбарланы кёп айтмагъа герек экенин, сонг да ораза ачмакъны, ораза байрамны сагьын чыгъармагъа герек экенин, индемейине башгъа закатланы да чыгъарма борч бола экенин, Аллагьдан къоркъма герек экенин, таза турма герек экенин Аллагьу Таала шу Къуран аяты булан исбат этип бизге, къардашлар, баян этди. Инсан ораза тутуп къойгъаны учун пайда ёкъ. Ораза тутмакъ булан байлавлу, къардашлар, ораза байрамны, ораза ачмакъны сагьын да чыгъармакълыкъ. Инсан намаз къылагъан заманда рукугъа барып суждаларын этмей къойса, намазы болмайгъандай йимик, яда буса суждаларын этип рукугъа бармай энкейип къалса, шону намазы болмайгъандай йимик, шу биз тутгъан оразалар кёкге гётерилип болмай, аршгъа етишип болмай, Аллагь ягъында къабул болуп болмай, биз шу оьзюбюзге борч болгъан ораза байрамны сагьларын чыгъармай туруп. Шуну исбат эте туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде эсгере: عن النبي عليه الصلاة والسلام, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламдан айтылына: أنه قال: صوم العبد معلق بين السماء والأرض حتى يؤدي صدقة الفطر. Инсанны тутгъан оразасы, деп айта, кёкню де, ерни де арасында саллангъандыр, гьатта ораза ачмакъны сагьын чыгъармай туруп, деп айта. Бизде айтылынып къала ораза байрамны сагьы деп айтып, ораза ачмакъны, байрам этип ораза ачмакъны сагьы гьакъыкъатда. Шо ораза байрамны, ораза ачмакъны сагьын берген заманда Аллагьу Таала шо тутгъан оразасына эки къанат берир деп айта. Яшыл къанатлар. Еттинчи кёклеге ерли гётерилеген. Сонг Аллагьу Таала аршны тюбюндеги бир чыракълардан нур, ярыкъ берген чыракъ бол, тангала къыямат гюн болгъан заманда шо оразаны тутгъан, шо сагьланы чыгъаргъан адамгъа лап тарыкълы, гьажатлы заманында барарсан деп айтып, Аллагьу Таала шолай буйрукъ этер деп айта. Гёресиз, къардашлар, биз тутгъан оразалар, биз закатларын, сагьларын чыгъармай туруп, кёкге гётерилип болмай. Бири-бири булан байлавлу. Сонг да закатны чыгъармакъ, къардашлар, бек асил, бек сыйлы. Ораза байрамны сагьын сёйлейбиз дагъы шу ишде. Бек сыйлы амаллардан. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бир дагъы да гьадиси бар айтагъан: من أعطى صدقة الفطر كان له عشرة أشياء. Ким ораза байрамны сагьын чыгъарса, деп айта, шол адамгъа 10 тюрлю къаравулланагъан яхшылыкъ бардыр. Биринчиси, чархын гюнагьлардан чаячакъ Аллагьу Таала ораза байрамны сагьын чыгъармакъ себепли. Экинчиси, жагьаннамны отундан азат этежек. Уьчюнчюсю, оразасын Аллагьу Таала къабул этежек. Дёртюнчюсю, женнетге гирмекни Аллагьу Таала борч этежек. Бешинчиси, къабурдан чыгъагъан заманда амин болуп, азаплардан къутулгъан гьалда чыгъажакъ. Алтынчысы, шу йылны ичинде этилинген бары да яхшылыкъларын Аллагьу Таала къабул этежек. Еттинчиси, шогъар мени шафаатым борч болажакъ деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Сегизинчиси, Сират кёпюрден ланс этген заманда яшмин нечик чалт, аз заман гёз юмуп гёз ачгъынчагъа гетип къалагъан зат буса, шончакъы да чалт Сират кёпюрню уьстюнден оьтюп гетежек деп. Тогъузунчусу, яхшы амаллары яман амалларындан эсе озажакъ, гьисап-суал этеген заманда мизан терезелеринде. 10-нчусу да, ораза байрамны сагьын, закатын чыгъаргъан адамны Аллагьу Таала талайсызланы дептеринден атын тайдырып бузажакъ деп айта. Муна шулай яхшылыкълар, къардашлар, бизин къаравуллай, эгер де биз ораза байрамны сагьын чыгъарсакъ. Ораза байрамны сагьы бусурман адамдан чыгъарыла, къардашлар. Ораза тутгъан адамдан да чыгъарыла. Тутмагъан адамдан да чыгъарыла, башгъа тюгюл. Гиччи яшдан да чыгъа, уллудан да чыгъа, къартдан да чыгъа, авругъандан да чыгъа. Нече ожакъда баш бар буса, шо адамлардан барысындан да ораза байрамны сагьы чыгъарылмагъа герекдир, къардашлар. Ораза байрамны сагьы чыгъагъан вакътиси, гиреген борч вакътиси уллу гечени маркача намазы. Муна, мисал учун, бу гече уллу гече буса, тангала байрам гюн буса, маркача намаздан уруп борч вакътиси гиредир. Лап сыйлы, асил вакътиси буса оьзюню, ораза байрам намазгъа баргъынчагъа алдын ерли чыгъарып гетмек яхшыдыр. Кимге табышдыра буса да, шо пакъыргъа, мискинге, борчлу адамгъа берип гетмек лап сыйлы, артыкъ вакътисидир. Умар асгьаба радияллагьу ангьу бир керен оьзюню ораза байрамыны сагьын заманында чыгъарма бажармай, бираз артгъа созуп, сонг артда шуну жувайым гьали, шо мени къолумдан къутгъарылып къалгъан савапгъа етишейим гьали деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан. Шо заманында шо ораза байрамны асил вакътисинде чыгъарма бажармагъан саялы, бир къулну азат этдим деп айтгъан, уьстевюне. Шо ораза байрамны сагьын чыгъармакъдан оьтюп, бирдагъы уьстевюне бир къулну азат этдим деп айтгъан. فقال عليه الصلاة والسلام, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан Умар асгьабагъа: «Эгер де сен, гьей Осман асгьаба, бир къул тюгюл, 100 къулну азат этген болгъан эдинг буса да, ораза байрамны сагьын, закатын шо байрам намазгъа чыкъгъынчагъа алдын ерли берип, уьлешип, есисине етишдирип алагъан савапгъа етишмессен», — деп айтып. О саялы, къардашлар, борч вакътиси гире муну маркача намаздан уруп, уллу гече. Сыйлы вакътисидир байрам намазгъа чыкъгъынчагъа хоншунгдагъы, къардашынгдагъы, юртунгдагъы пакъыргъа, мискинге, борчлу адамгъа берип гелмек. Ярайгъан вакътиси байрам гюнню узагъында. Байрам гюн маркача намаздан артгъа салмакъ буса, Аллагь ягъында гьарамдыр, гюнагьдыр, асси боладыр гиши. Шолай артгъа салды буса, шону мен ният этдим бу йылгъы ораза ачмакъны сагьын тёлеп чыгъармагъа, фарз, Аллагьу акбар деп айтып, шолай тёлеп чыгъармагъа деп ният этип, намазынг геч болуп къалса, нечик вакътиси чыкъса тёлеп деп ният этесен. Шолай тёлеп чыгъармагъа борч ишлердендир. Гьали, къардашлар, бираз ювукъ этип айтайым, дагъы да сизге англашылагъан кюйде. Бешинчи йылда, бу йыл, Аллагь буюрса, талат гюн, вторник ахшам, уллу гече. Тышгъарыда болуп да, къырда болуп да адамларыгъызгъа билдирмеге ихтиярыгъыз бар. Бизде Жюнгютейде, районда шулай. Машкъалада шулай. Идара билдирген къайдасы да бизге шулай. Шолайлыкъда бизин 30 гюнюбюз тамам болажакъ. 6-сында, арбагюн, среда гюн, июль айны 6-сында байрам гюн. Бир дагъы керен де такрарлап айта тураман. 5-инде уллу гече, июль айны, бугюн 1-и, 4 гюнден. 5-инде уллу гече, 6-сында арбагюн, байрам гюн болажакъ, Аллагь буюрса. Шолайлыкъда, шо 5-инде ахшам маркача намаздан уруп, шо ораза байрамны сагьын чыгъармакъны вакътиси гире, борч вакътиси гире. Аммасы, къардашлар, шо уллу гече къабурлагъа барына, олай этилине, мунай этилине, тангала байрам деп онгарыла, гьар ким оьзюню ишине машгъул болагъангъа гёре, бизин динибизде, шариатда ихтияр бериле шо ораза байрамны сагьын алдын герли чыгъарып къоймакъ. Алдын герли чыгъарагъан адам ниятны шулай этежек. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Мен ният этдим ораза ачмакъны сагьын чыгъармагъа, чалтлыкъ этген гьалда фарз Аллагьгъа деп айтып, шулай этилинежек ният. Алдын деп санала шо уллу гече 5-и маркача намаз болгъунчагъа алдын герли чыгъарагъан адам шо чалтлыкъ этген гьалда деген сёзню къошуп чыгъарар. 4-юнде къулгьу чыгъарылажакъ шу межитде де, башгъа юрюлген авул межитлерде де. 4-юнде ахшам маркача намаздан уруп, яссы намаз болгъунчагъа къулгьулар чыгъарылажакъ. Июль айны. Байрам намазгъа гелеген вакътини бираз артгъа тебергенбиз, къардашлар. Маслагьат учун оьнге юртларда да къарайбыз. Шону бираз геч, Москваны мисалгъа гелтирмеге тарыкъ тюгюл. Москвада 2 сагьат геч гюн чыгъа, 2 сагьат геч маркача намазны, оразаны ача олар. Биз, мисал учун, 8 бите туруп ача бусакъ, 10-гъа ярымларда олар бите туруп ача. Дагъыстанда буса, орта гьисапдан мен алгъанман, ерли адатлагъа гёре де къыйышдырып, мисал учун, Кёркмаскъала юртда уллу гече айланма башлап къоя оразаланы къутламагъа. Бизде олай зат, адат юрюлмей. О саялы олар бираз да геч теберип къыла намазны, эртен намазны. Неге? Кёбюсю янны уллуланы кютюп къойгъан саялы. Бизде шолай адат ёкъ. Паравулда бар адат, мисал учун. Алда бар эди, гьали билмеймен. Эртен байрам намаз да къылып, сонг къабурлагъа барып, оьлюлени уьстюне, уллу гече бармай, шолай барып, сонг юрюме башлай эди савланы уьстюне. Бизде юрюлеген адатгъа гёре, къардашлар, эртен сагьат 6-да байрам намаз шунда къылма башлажакъбыз, иншааллагь. Сагьат 6-да, 6-нчы июльда сагьат 6-да шунда оьзюбюз де болайыкъ. Оьзюбюз Аллагь ягъында кимге жаваплы бусакъ, шо адамларыбыз да шунда эретурагъан кюй этейик. Бусурманланы экигине эки байрамы бар. Гьайван-малны къошуп да бола, къарап да бола, киринип де бола, чайынып да бола, оьнге ишлерин де этип, гьазирлигин де гёрюп, эртен сагьат 6-да, мен ахтарув этдим, башгъа юртларда да шо вакътиде къылына, байрам намаз да гюн де чыгъып, 2-3 метр гётерилгенден сонг гирме башлай байрам намазны вакътиси. Шондан сонг 2-3 сагьат гетип къылса да ярай ону. Вакътиси, гиреген вакътиси, суннат вакътиси эртен гюн де чыгъып, сюнкю къадар деп айта, сюлче къадар деп де айта. Шо къадар гетгенден сонг, ай, гюн гётерилгенден сонг, шо гёрюнеген горизонтдан, шо вакътиден сонг ону вакътиси гире. Шолай болгъан заманда эртен онгарылып, гьайван-малны да языкъ этмейли, олагъа да байрам этейик. Сонг да оьзюбюзде бираз эринчек адам бар буса, нетеген адам бар буса, эринмейли, эртен сагьат 6-да, 6-нчы июльда шунда эретуруп болагъан кюйде этейик, уьрде эсгерилген Къуран аятгъа гёре, къардашлар. Сонг да байрам намаз эртен намаз тюгюл, шуну да билме тарыкъ. Эртен намаз байрам гюнде, оьнге гюнде гюн чыкъгъынча къылынагъан намаз болур. Эртен намазланы къылып, вакътисинде гюн чыкъгъынчагъа парахат болуп, межитге гелегенлер межитде, уьйде къылагъанлар уьйде, межитге гелме онгайы ёкълар. Вакътисинде о намазны къылып, байрам намазны къылмакъ учун айрыча бирдагъы межитге жыйылма тарыкъ. Байрам гюн эртен намаз къылынамы дагъы деп сорайгъанлар бола. Жума гюн йимик путать этмейик ону. Жума гюн, мисал учун, тюш намаз къылынмай, жума намаз къылынып къалагъан саялы. Байрам гюн буса, оьзюню эртен намазын вакътисинде къылып, гюн чыкъгъынчагъа, намаз чакъыргъандан сонг, Байрам намазны къылмакъ учун айрыча сагьат 6-гъа шунда жыйылажакъбыз, Аллагь буюрса. Шу Ораза байрамны сагьларын эсгеремен. Нияты шулай болажакъ Ораза байрамны сагьыны. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мен ният этдим ораза ачмакъны сагьын чыгъармагъа. Менден, яда уланым паландан, Мугьаммаддан, Агьмаддан, Алидан, Валидан деп айтып, шулай ният этежекбиз. Оьзю учун ният этеген адам, лап къысгъа къайдасын эсгере тураман бир дагъы керен. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мен ният этдим ораза ачмакъны сагьын чыгъармагъа, фарз Аллагьгъа деп, шулай ният этежекбиз. Эргиши ожакъда, эргишиси, атасы бар адам: «Мен ният этдим ораза ачмакъны сагьларын чыгъармагъа менден ва мени агьлю яшларымдан», — деп айтып, фарз Аллагьгъа деп, шулай ният этип къоюп, бир, эки, уьч деп сагьланы санап, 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 нече адам бар буса, оьзю бир, къатыны эки, уьч яш да булан беш адам боламы? Муна шулардан бир сагь, эки сагь, уьч сагь, дёрт сагь, беш сагь деп, шолай сагьланы санап чыгъарып къойса да ярай. Уллу болгъан заманда сагьны чыгъармагъа герек экенин унутмасын, билсин, ва ниятын да унутмасын деп айтып, гьакъыл-балыкъ болгъан яшлардан ва агьлюсюнден къырыйына да гелтиртип, оьзлеге ният этип чыгъарса, дагъы да яхшы. Оьзю ният этгенден къайры, олагъа да тутдуруп, шо бир агьамиятлы, оьзюню къойма ярамайгъан, этме герек, намаз йимик, ораза йимик борч зат экенин подчеркивать этип шону, гьис тартып тюбюне, уьйретип этсе, дагъы да яхшы. Шо Ораза байрамны сагьын чыгъармагъа герек оьзюнден ва оьзю кимлени шариат булан сакъламагъа борчлу буса, шолардан да чыгъармагъа тарыкъ. Мисал учун, эр оьзюн де сакълама тарыкъ шариат булан, аш-сув, гийим булан къазанып, къатынын да сакъламагъа тарыкъ, яшларын да сакъламагъа тарыкъ. Ону уьстевюне эргиши сакъламагъа тарыкъ къарт болгъан ата-анасы бар буса, пенсиясы бар, ёкъ деп къарамайлы, мисал учун, етишмей олагъа, бютюнлюк этмей, авруву бар, кюйсюзлюгю бар. Яда буса агъасындан къалгъан оьзюню бир яшлары бар. Оьзю шариат булан кимге нафакъа, харж берип, аш-сув берип, опуракъ берип, турма ер берип, шариат булан сакъламагъа борчлу адамлары бар буса, шолардан да чыгъармагъа борчлу шу Ораза байрамны сагьын, закатын адам. Къысгъача айтгъан заманда, оьзюнден чыгъарар, агьлюсюнден де, яшларындан да чыгъарар, къарт ата-анасы бар буса, шолардан да чыгъарар. Яда буса бир гечинип къалгъан ювукъ къардашы, инисини, агъасыны яшлары бар буса, шолардан да чыгъаражакъ. Сагьсыз, закатсыз шу гюн къалып къалмагъа ярамай. Ниятын эсгердим сизге, гьали энни эсгерейим ону оьлчевюн. Сагьны оьлчеви бола 2 кило 400 грамм. Лап азы, таза, асил, чачса чыгъагъан будайдан, мисал учун, Доргелидеги будайларда къайсы да ярай. О промышленный ун болагъаны деп айтып эсгерилмеген, ашыкъгъа уллу этмеге тарыкъ тюгюл. Таза болгъандан сонг 2 кило 400 грамм лап азы. 2 кило ярым этип, 3 кило этип чыгъарса, мисал учун, аз болмагъан кюйде, шо дагъы да артыгъы садагъа болуп къалажакъ. Шафии мазгьабда ашлыкъ булан, кёп ашайлагъан ашлыкъ булан чыгъармакъ артыкъ. Бизин шафии мазгьабда будай булан чыгъармагъа герекдир. Амма тапма болмай буса, онгайы ёкъ буса, сагьны багьасын чыгъармагъа да яражакъ, ниятын тюз этип. Сагьны багьасы бу йыл болажакъ 30 манат акъча. Эки йылда шолай, мени эсимде ёкъ. Буса 9 манат нечакъы Доргелиде будай. Шону багьасын алсакъ да биз 30 манатдан озмай, ола 40 этип, 50 этип берсенг де, нечакъы да ихтиярынг бар, 50-шер манатдан чыгъарып къояйым деп айтмагъа да, 100-ер манатдан чыгъарып къояйым деп айтмагъа да ихтиярынг бар. Амма азын эсгеребиз биз, кёбюн 1000 манатгъа чыгъарса да, оьзюню ихтиярында бола еси. Шондан къайры да бир мут, гьали ораза тутуп болмайгъан къарт къатын бола, къарт гиши бола. Яда буса авур аврувдан авруйгъан адамлар бола, ораза тутуп болмайгъан. Шо адамлар гьар гюн ахшам шулай бир мутну ният этип бир янгъа тёгюп турмагъа тарыкъ эди. Шолар шолай чыгъармагъа бажармады буса, айны ахырында 6-шар юз грамм санап будайны, аз болмагъан кюйде 600 граммдан 30 гюнге 18 кило бола дагъы, 20 кило этип шону мутланы чыгъарып, мен ният этдим бу йыл Рамазан айда тутуп болмай къалгъан оразамны кафаратын чыгъармагъа, фарз, Аллагьу акбар деп бир янгъа тёгюп, шоланы да бермеге тарыкъ факъырлагъа да, мискинлеге де. Шону да ашлыкъсыз, индемейине, шагьар ерде туруп, бир зат болуп, табып болмайгъан адамгъа бир мутну багьасы болажакъ шо бир гюнге чыгъарылагъан 10 манат акъча. Грубо алгъан заманда. Артыкълыгъы булан шу бола. Гьали не затдан нечик чыгъарылагъанлары эсгерилди. Шу сагьны акъча булан чыгъарагъан ниятын да айтайым. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Мен ният этдим ораза ачмакъны сагьыны багьасын чыгъармагъа имам Абу Гьанифаны мазгьабына гёре. Фарз Аллагьгъа деп айтып, шулай ният этип чыгъаражакъбыз. 30 манат адам башына. Уьйде беш адам бар буса, 150 манат акъча бола. 200, 300 этип берсе де, башындан садагъа болажакъ артыкъ къалгъаны. Сагьланы чыгъаргъан учун болмай. Сагьланы вакътиси бар, береген ерлери бар сагьланы. Шу сагьланы береген ерлери, къардашлар, дур пакъырлар, дур мискинлер, дур харжсыз чыгъып къалгъан ёлавчулар, дур борчгъа гирген адамлар, дур орусдан бусурман болуп, иман шагьадат да гелтирип бусурман болгъан адамлар. Муна шу тайпа адамлагъа, сегиз тайпа журалар бар, къазаватчылар бар оланы арасында. Сонг, айтайым, къулну, оьз-оьзюню сатып алгъан, освободить этген къул бар оланы арасында, гьали къуллар ёкъ. Сонг да бар оланы арасында закатны жыйып айланагъан адам, оьзю барып, ожакъ-ожакъгъа гирип закатны жыйып айланагъан, олар да ёкъ. Шу категориялар тайгъан заманда бу сагьат закатны берме болагъан адамлар дур пакъырлар, мискинлер, борчу бар адамлар, ёлавчулар. Муна шу тайпа адамлагъа Ораза байрамны сагьларын бермеге ихтиярлысыз, къардашлар. Шоланы хоншунгда бар буса, хоншунга берсенг артыкъ болур. Къардашынгда бар буса, къардашынга берсенг артыкъ болур. Къардашынгда дур, хоншунгда да яшай буса, уьч къабат артыкъ савап къазанарсан. Неге тюгюл, пакъыргъа деп бердинг, бир савап болду. Хоншунга деп бердинг, эки савап болду. Къардашынгда дур экен уьстевюне, уьч савап болду. Хоншулукъну юрютдюнг, пакъыргъа гёз къаратдынг, къардашлыкъны юрютдюнг. Уьч тюрлю савапгъа етишежексен. Муна шулай затланы да табып болмасагъыз, билмесегиз къайда берегенни, заманында гелтирип шунда межитге берерсиз, къардашлар. Акъча буса акъча булан, будай буса будай булан. Тек шону вакътиси дурдур. 4-нчю июль. Шо къулгьу чыгъарылагъан гечеге ерли биз шо закатланы шунда къабул этежекбиз, сагьланы. Дагъы къалгъан заман биз огъар къарама болмайбыз. Неге десегиз, уллу гече бизин де бар оьлюлерибиз. Гьайын этип, биз оьлюлеге бармагъа тарыкъбыз, гелтирип мунда ташлап гетген учун, шо сизин закатларыгъыз ерине гелир. Мунда гелтирсегиз де, биз ону берме тарыкъбыз шо мен айтагъан адамлагъа. Арив бола, асил бола, оьз къолунгда алып барып берсенг. Амма берме ер тапмаймысан, гелтирип бер мунда. Биздеги шу списоклагъа гёре биз оланы берербиз. Тек заманында гелтиригиз. Шо уллу гечеге ерли етишгинчеге, 5-нчи июлге ерли Ораза байрамны сагьын чыгъарып уьлешеген адам, мен ният этдим ораза ачмакъны сагьын чыгъармагъа, чалтлыкъ этген гьалда деген бу сёзню къошмагъа унутмассыз. Фарз Аллагьгъа деп айтып. Чалтлыкъ этген гьалда деп. 5-инде ахшамдан сонг, эртен намаз болгъунча, байрам намаз болгъунчагъа чыгъарагъан адам, чалтлыкъ этген деген сёзню тайдырып, шо хоншугъузда кимни къаравуллагъан бусагъыз, беребиз деп айтып берип, онда алып барып берерсиз. Яда къардашыгъызгъа берерсиз, юрт агьлю адамгъа берерсиз. Сиз билеген. Мунда гелтирген учун байрам намазда къыла туруп, биз ону айын этип болмайбыз. Шу енгиллик этгенбиз биз, билмейген адамлагъа заманында гелтирип берсин, биз де шону уьлешип къоярбыз деп айтып. Ай, эки къап будай барса да, 500 манат акъча барса да, биревню ожагъына шо бир мюгьлетге, бир затгъа болур шу. Шу Сагьланы гьакъындан англашылмайгъан сорав бар буса берсегиз, унутгъунчагъа гьали жавапланмагъа къаст этежекмен. Шогъар гёре дагъы соравлар ёкъ буса, къардашлар, байрам гюн, бир дагъы керен артда гелгенлер де барлыгъына гёре эсгере тураман. Байрам гюн, 6-июль, среда гюн, арбагюн. Уллу гече, 5-инде гече, талат гюн, вторник гюн, уллу гече. Байрам намазгъа, уьйде эртен намазларыбызны да заманында къылып, байрам намазгъа гележекбиз эртен сагьат 6-гъа. Муна шуну унутмассыз. Гетген жума гюнню эсгерген эдим, бу жума гюнню эсгере тураман, къардашлар. Бир дагъы керен шо къатынланы алып баргъан савгъаты деп, подаркасы деп, шо намусгъа тарып, бар да, ёкъ да этеген затланы. Шуну сёйлешгенбиз, сиз де, биз де, барыбыз да шо адатланы къояйыкъ деп айтып. Шо юмурткъа булан барабыз, юмурткъа булан гелебиз, къардашлар. Арив иржайгъан бетибиз де болсун гелген къонакъгъа, салгъан тепсибиз де болсун, енгил этип, арив кюйде, тынчайып болагъан кюйде, байрамны шат кюйде, эркин кюйде, гьалал кюйде этейик. Намусгъа тарып, ола байрам геле тура. Огъар не берейим экен, бугъар не берейим экен, о магъа ону берди, мен огъар муну бермесем боламы деп айтып берип, муна шу затланы гишини артындан сёйлеп, яда сёйлетип, шу къатынгишилер шу талчыкълыкъгъа тюшеген, салфетке болуп, чырмап береген шу затланы барысын да къоюп къояйыкъ, къардашлар. Шуну мен де айтаман. Шуну сёйлешгенбиз, райондагъы башгъа имамлар да бир авуздан сёйлейик деп айтып. Оьзюбюзге Аллагьу Таала енгил этип, асил этип, чечек этип берген ислам динни къыйынлыкъгъа, тарчыкълыкъгъа, сокъмакъгъа тыгъып, эркин шагьри ёлланы, къардашлар, къыйын этип юрюмейик оьзюбюз оьзюбюз. Сонг да, къардашлар, шунда гёресиз, ишлеп тура эдик гетген сонгу гюн, къаттыгюн дегенлей, шу ерде Къазанавулда, шунда арабызда яшап турагъан, айланып турагъан, не этейим, не берейим деп турагъан шу ердеги хоншу ёлдаш Чопалав гечинип къалды. Гюнагьларындан Аллагь гечсин, я Аллагь. Сиз о ерде адам эди, асил адам эди, биз билеген ерде. О ёкъму, бу ёкъму, я этигиз, не зат тарыкъ буса алыгъыз деп тилей, гюнагьларындан Аллагь гечсин. О рас адам. Бугюн бар, тангала ёкъ. Сыйлы айларда гечинген адам, гюнагьларындан Аллагьу Таала гечсин, я Аллагь. Эслеп турмакъ учун айтаман. Шонда, шо гюн биз шону пешеходный ёлу бар. Сонг машин юрюйген кёпюр бар шонда. Чакъалар да тёгюп, шону онгарып, чакъалар тёгюп битген эдик. Онгарабыз эки ягъында деп айтып, онгарып турагъан заманда шо гечинип къалды. Шо ерде тазият да булан танкъыкълар, шулар къыйышмайгъангъа гёре къойгъан эдик, къардашлар, шону. Гьали шону жумасы да бите, тангала, къардашлар, шонда бугюн де, тангала да шо кёпюрню биз бегитмесек ярамай. Неге десегиз, шону уьстюне биз шпаллар да салгъанбыз, шпалланы уьстюне бешлик тахта да салгъанбыз. Шону бешлик тахтаны уьстюне отработка майда булан шону обработка да этип, бираз замангъа сама барсын шо кёпюр деп айтып, шолай онгара тура эдик. Сонг да гелеген байрамлар. Байрамларда яшлар о янгъа да оьте, бу янгъа да оьте. Шо пешеходныйында арматурлар варить этип, нетип, шону бираз ишлери бар эди этилинеген. О саялы бугюн де, тангала да, къардашлар, шо кёпюр бегиле, билип къоюгъуз. Шо янда юрюме, юрюгюз шу Магьаммат авулланы ягъындан, бир гюнге, эки гюнге чыдайыкъ, базар гюнге ачылажакъ шо кёпюр, Аллагь буюрса. Шону бираз уьстюнде обработка да этме тарыкъ. Жувуп, тазалап шону, май булан, чиримесин деп. Сонг да шо пешеходный ерин этме тарыкъ, шону къабургъалары булан сварка этип, яшлар тюшюп гетмесин Ораза байрамына деп айтып берип, шу ишлер де бар, шону этилинеген. Шу ишлеге барысына да тангала сагьат 9-гъа чыгъабыз, къардашлар. Болагъанлар шу ерге багъып, кёп адам болмаса да, бир-биревге салламай, аз замангъа гюн къызыйынчагъа деп этебиз шону, Аллагь буюрса. Бугюн Илмитдин агъай шунда бармы экен? Зайналдан къалгъан Илмитдин агъай. Ёкъ буса, Ислам, Ислам табарсыз шону. Бугюн шону жувуп, тазалап, къурутуп, май сюртеген кюйде шогъар обработка этилинген зат булан этмесек кюй ёкъ, къардашлар. Шону билдире тураман. Сонг да, къардашлар, бир нече гюн къалды. Эки де байрамыбыз асил байрам. Байрамгъа арив опуракъ булан, арив ийис булан, арив бет булан, арив гийим булан онгарылагъанда йимик, гьар ким болагъан къабакъаларыбызны да онгарайыкъ. Уьйлени онгара гёрюне, тамларына акъ чаба гёрюне къатынгишилер. Шо къабакъ алдыбызгъа оьсген бир къайдагъы отлар, ташлангъан, оьсген отлар, къуругъан отланы бир янгъа чыгъарып, чалып ташлагъан затлар, шуланы ташлар болуп, оьнге затлар болуп да, шо къабакъ алларыбызгъа бир азгъына къуллукъ этсек, арив болур, асил болур. Гьар бир этилинген, шу байрамгъа деп этилинген ишибиз Аллагь ягъында бизин, иншааллагь, савап берир. Аллагьу Таала етишдирсин, я Аллагь. Барыбызгъа да Аллагьу Таала тавфикъ да берсин. Жумадан сонг дуа сандыкълар ачылажакъ, 6 ай битген деп айтып, шунда вакиллер де токътагъыз. Сонг да Ортакъчылыкъ этме сюеген адамлар да токътагъыз, бираз кёп увакъ акъча зат бола, жагьиллер де токътасагъыз, бираз кёмек болур, шону санайгъан. Ярай. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Мен ният этдим ораза ачмакъны сагьыны багьасын чыгъармагъа. Багьасын чыгъармагъа Абу Гьанифаны мазгьабына гёре. Абу Гьанифаны мазгьабына гёре. Шогъар биз ёл бермесек ярамай, неге десегиз, биз мунда гелеген будайлардан да билебиз, къардашлар. Адамлар уллулукъ этеген болуп къалгъан затгъа. Адамлар: «Я, шу гелген гиччирек будайны мен нетейим? Бир-эки капек буса, нечик де шону бир затгъа харжлар эдим», — дегенге гёре, шо ниятын тюзетсенг, ниятын тюзетсенг, шолай Абу Гьанифаны мазгьабына гёре чыгъарма да ярай. 30 манат акъча болажакъ шону багьасы. Артдырып, ола 50 этип берип къояман деген адам, 40 этип берип къояман деген адам къошуп берсе, савап кёп болажакъ.